불 나고 주려고... 다. Uh, kita akan memulai acara pada pagi hari ini. Bismillahirrahmanirrahim, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Kembali lagi pada program 3-in 1, program studi pariwisata di hari kelima dengan topik pelatihan online research skill di bidang pariwisata. Saya ucapkan selamat datang kepada Bapak. Ahmad Fitri Amir, PhD, selaku pemateri pada pagi hari ini, dan Ibu Anissa Samira, Bafadal, MAB, selaku ketua pelaksana kegiatan pada pagi hari ini. Sebelum kita mulai, saya akan membawakan acara ini dengan semi formal, sehingga nanti kita akan bisa berdiskusi dengan santai begitu ya teman-teman bapak ibu sekalian. Oke baik saya barusan dapat not. Baik sebelum kita mulai Ma izinkan saya membacakan CV dari bapak Ahmad Fitri Amir PhD. Baik berikut CV-nya. Mohon maaf, uh, panitia bisa di full screen atau diperbesar karena terlalu kecil ini saya tidak bisa membaca. Baik, uh, saya akan mencoba uh, mengelaborasi. Uh, CV Bapak Ahmad Fitri Amir, PhD yang uh, banyak, uh, mohon maaf ke atas sedikit, oke. Okay. Uh, pemateri kita pada pagi hari ini adalah Bapak Fitri Amir, PhD, beliau adalah uh, senior lecturer, dosen senior di uh, Department of Tourism Management, uh, kemudian ke uh, Industry, Community, uh, and Alumni Network, Network coordinator, Faculty of Management and Tourism Management, University Technology Mara Uitm Malaysia. Kemudian, berikut adalah riwayat pendidikan Bapak Dr. Bapak Fitri Amir. Saya memanggilnya Bapak Amir saja. Apakah diperbolehkan, Bapak? Uh. Actually Bapak Fitri oke okay, kok, because oh. Amir is actually my father's name. Oh, I'm sorry. <laughs> nah, but it's okay, yeah. Okay, okay. Bapak Fitri, oh. baik. Okay, Bapak Fitri oke. Okay. Oke, okay. terima kasih atas informasinya Bapak. Uh, berikut beliau lulus dari Tourism Management uh, University Technology Mara (UTM) Malaysia, Faculty of Hotel and Tourism Management pada tahun 2006 dengan uh, kehormatan, begitu ya honoris di sini kalau tidak salah, kemudian beliau menamatkan uh, pendidikan masternya dengan gelar Master of Science uh, di bidang Tourism Development, University Science Malaysia, USM, uh, di bidang uh, School of Housing, Building, and Planning dengan tesis International Tourist Perception of Safety and Security In Kuala Lumpur pada tahun 2010. Selanjutnya uh, beliau menamatkan uh, doktoral of philosophy PhD pada ta pada bulan Agustus tahun 2019. Jadi masih sangat uh, hangat ini ya. Berarti untuk uh, penulisan jurnal begitu kan uh, di College uh, University of Florida. Departemen uh, of Tourism Recreation and Sport Management. Uh, disertasi beliau mengenai efek of resource credibility argument quality and personal involvement of on persuasion of crime prevention message for millennial tourists. Ini uh, sangat berkaitan ya uh, safety dan crime atau kriminal begitu. Selanjutnya. Baik. Berikut adalah pengalaman di, beliau di bidang akademik. Beliau menjadi uh, dosen dari bulan Desember 2009. Ini sangat lengkap informasinya hingga sekarang. Kemudian di bidang uh, industri community dan alumni network coordinator uh, dari Desember juga dari bulan Desember tahun 2020 hingga sekarang di uh, University Teknologi Mara UTM Selangor, kampus di kampus Selangor, Malaysia. Di Department of Tourism Management, Fakultas Hotel dan Pelancongan, manajemen pelancongan, gitu. Uh, selanjutnya beliau uh, ada juga pengalaman kerja yang lain selain menjadi dosen yaitu adalah guest service agen Mandarin Oriental Kuala Lumpur dari tahun 2006 hingga 2008. Di sini pengalaman beliau cukup banyak selain mengajar begitu, beliau juga eh, pernah menjadi praktisi begitu ya. Di sini nah, selanjutnya adalah riset interest. Riset interest eh, di sini eh, Bapak Fitri mendedikasikan beliau atau memiliki riset interest di bidang uh, safety dan krisis manajemen. Uh, kemudian goalnya adalah untuk berkontribusi pada pendidikan atau ilmu pengetahuan di bidang uh, tourism crisis dengan uh, eksplor uh, inovatif eksplorasi dengan pendekatan komunikasi dan Uh, strategi uh, via sosial media begitu ya. Uh, selanjutnya berikut adalah beberapa grand uh, grant atau hibah yang didapat oleh beliau sejak tahun 2011. Sejak tahun 2011 beliau mendapat International and Local Tourist Statistic in Selangor. Ini bersama Ibu Profesor Nur Aiden Otman, begitu ya Bapak. Kemudian ada uh, pada tahun 2014 modeling revenue management practice in cultural based tourism CBT. Oh, berbeda ternyata. CBT-nya di sana uh, kultur uh, disingkat cultural based tourism kalau kita familiar dengan community based tourism. As an insight in homestay industry uh, dengan Bapak Ahmad N.A. dan Moh Razi S. Gitu, pada tahun 2014. Kemudian pada tahun 2014 juga Bapak Fitri dan uh, rekan-rekannya juga mendapatkan hibah pada Resilient Sustainable Tourism Development Building Community Capacity for Rural Tourism. Kemudian selanjutnya tahun 2016, Bapak Fitri mendapatkan hibah di Malaysian Medical Tourist Attractiveness Factor and Destination Choice. Jadi tidak hanya terkait safety and crisis tetapi beliau juga uh, berkecimpung dalam uh, medical tourism atau uh, sustainable tourism development. Selanjutnya. Nah, Bapak Fitri juga aktif menulis buku, ini ada pada tahun 2010, ada Inbound Tourism, A Case of Malaysia Hospitality Kaleidoscope dan berikut adalah beberapa jurnal, artikel yang beliau tulis mulai dari uh, ini, dari yang terbaru ya Exploring National Turi uh, Tourism Organization, Use of YouTube to Communicate Information on Destination Safety and Security Kemudian tahun 2014 Sustainable Tourism Development a Study on Community Resilience for Rural Tourism in Malaysia. Kemudian tahun 2014 juga ada Community Based Tourism Operators Awareness in the Revenue Management Practice. Selanjutnya 2014 juga ada Conceptual Review of Homestay Community Resilience Factor. Pada tahun 2013 uh, Bapak Fitri menghasilkan assessing consumer behavior from a main website of tourism product. Pada tahun 2013 juga uh, Bapak Fitri menulis food beliefs and practices among Malay Women in postpartum period. Selanjutnya pada tahun 2012 foreign tourist uh, perception on the safety and security measures in Kuala Lumpur. Selanjutnya. Dan dia, pada tahun 2012 jurnal yang dihasilkan berjudul Proximate Composition and si agak susah ya ini Si CEO Co Chemical Characteristics of Soybean Waste in Chicken Patty. Uh, ini menarik ini. Kira-kira ap, terkait apa ini uh, jurnalnya ya? Selanjutnya selain jurnal ada proceeding juga yang ditulis oleh beliau yaitu pada tahun 2017 Optimizing social media functionalities and message format for persuasive crisis communication in tourism. Pada tahun 2017 juga ini pada saat beliau PhD mungkin ya The formation of Indus destination image through marketer generated generated contents on social media and its effect on the intention to visit the case of Langkawi Island Malaysia kemudian pada tahun 2014 sustainable tourism development a study community resilience for rural tourism in Malaysia dan pada tahun 2014 juga uh, beliau menulis uh, sustainable tourism environment, perception of international women travelers on safety and security in Kuala Lumpur. Baik, selanjutnya ada internasional presentasi yang dibawakan oleh beliau pada tahun 2018, yaitu Exploring National Tourism Organization Use on, of YouTube to Communicate Information on Destination Safety and Security, riset present in at the international hospitality and tourism conference ini uh, terkait dengan kibah yang didapat oleh Bapak Fitri. Kemudian, uh, oke, okay, terima kasih. Uh, ada juga yang tidak dipresentasikan ya. Exploring the tourism industry of use YouTube to communicate. Uh, information on destination safety and security visual presentation at the international TTRA conference graduate student colloquium poster session oh baik like virtual pres uh, visual presentation kemudian Bapak Fitri juga menjadi member dari Tourism Educator Association Malaysia tim sejak tahun 2010 hingga sekarang dan mendapat awards pada saat beliau uh, melakukan pendidikan doktoralnya award-nya terkait Exploring National Tourism Organization Use of YouTube to Communicate Information on Destination Safety and Security research presented at the International Hospitality and Tourism Conference pada tahun 2000 18. Baik, uh, selanjutnya Bapak Fitri ternyata sangat berprestasi ya, beliau mendapatkan Academic Staff Scholarship, Full Scholarship dari uh, tahun 2015 hingga tahun 2019. Itulah tadi uh, CV beliau yang cukup panjang, <laughs> uh, sangat menarik, sangat uh, menginspirasi juga, baik Uh, tanpa berlama-lama lagi begitu kita akan mendengarkan kuliah kuliah ya yeah. presentasi dari beliau begitu uh, santai saja mungkin ya Pak Fitri Bapak Fitri karena ini mahasiswa juga kita ingin mendapatkan ilmu karena belajar itu kalau menyenangkan uh, lebih nyaman begitu selamat pagi Pak Fitri selamat pagi Sehat baik. ya Pak Fitri? Alhamdulillah, sehat. Apa baik. <laughs> Alhamdulillah. Baik, uh, Bapak tanpa menunda lagi, uh, saya layar dan waktu disilakan Bapak. Okay. Thank you Ibu Sumawati. Terima kasih. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Very good morning to all of my fellow lecturers. ya, yeah, Teman-teman dosen di... Universitas Brawijaya ya eh, Faculty of Administrative Science. Okey, juga mahasiswa uh, saya diberitahu ada daripada mahasiswa bachelor, masters dan doctoral. Right? Uh, dan juga I think di kalangan participants today we have students, okay? especially my students from UiTM, master students from UiTM as well. So thank you so much for being here today and uh, I think first of all I would like to just say that I appreciate that UB, B Universiti Brajaya invite me to uh, handle a session today and talk about research skills. Okay, research skills, kemahiran research. Okay, cuma uh, daripada CV tadi ya, eh, yang Ibu Semawati baca, saya ada nak highlight few things lah. Eh. Uh, itu juga terkait dengan research skills. Uh, pertama sekali bila dah review balik the whole saya punya CV itu, saya perasan ada a lot of typos juga lah. So saya perasa ada banyak typos. Okey, adalah uh, kesalahan ejaan here and there. Okey, itu sama juga bila kita buat research, bila kita write our paper. Okey, bila kita write our paper, sometimes we have read, kita baca our paper, our research over and over again. Okey, but somehow you realize someone will actually notify your mistakes. Okay, so itu adalah standard process lah bila kita buat research, bila kita write a paper. Uh, I remember when I did my PhD dissertation, eh, so in the US, ke uh, panggil dissertation. Uh, honestly, I every time whenever I want to write my paper, my thesis, sorry, my dissertation, I always read from the beginning. Kan, macam hari ini, start, I nak write my thesis, oh, oh sorry, dissertation, okay, I will always write, uh, read from the beginning. Uh, that, that's my, my, uh, uh, what do what you say, strategy. Because if you read your research paper over and over again, right, you will have all the contents in your mind right away. Okay? bila you at a presentasi, you can present orally. You have a banyak ideas, lah because you read your research over and over again. So that's one of the research skills yang I practice, which is to start read from the beginning. Okay? And then sometimes um, whenever I want to write, you know, start writing. it's always. susah eh bila you ma baru mula untuk start right sebenarnya sangat challenging because you tak ada idea how to start so i have a problem i think personal problem lah Whereby but i have to read from the beginning before i can get a different the next sentences kan before saya dapat ayat untuk ditulis ah uh, jadi itu saya lah. saya tak tahu bagaimana personally mungkin different setiap people uh, different person different style tapi that's me Before I write a topic or write a paragraph, I always read like from the beginning of a graph. Before I can actually get the next, the next uh, sentence. Okay, uh, that's, that's one thing that I want, I want to like about uh, my CV just now because I just noticed other banyak typo errors juga lah. Eh? Okay, so, but CV is uh, basically created untuk apply grant. So most of the time kita apply grant ni, like urgently, urgently, and then you know they will ask us, can you give me your CV? Then I will just like you know update right away. Alright. Another thing that you might notice is that in my CV eh, uh, you kalau you perasan research I. So I a research interest in, in safety and security. So a lot of times when I publish paper memang on safety and security. But you notice juga I also involved with other researchers. Kalau I am not the main author, bukan penulis utama, I can join to help other researchers uh, with their research lah. So mungkin tajuk, topic atau area of that research totally different from me. That's fine because concept of research sebenarnya sama and you can contribute somewhere else. Kalau you tak tahu pasal content, kandungan, area, you can contribute in terms of statistic probably, critique about the methods, look for uh, literature. Okay? So another skill is basically you have to have this kind of networking, eh. Uh, maksudnya you kena mingle around, you have to be friends dengan research community lah. Okay? Not just you and your area, but if you want to uh, get a bigger idea Uh, bigger, what you call it? Um, perspective of knowledge. Uh, you patut join atau you should have networks of research from different background. And I tell you guys, when I was in the US, eh, uh, University of Florida, when I did my PhD, I punya minor. Minor is in mass communication. So I took a lot of classes. I ambil banyak class dalam bahagian mass komunikasi. Something yang I never buat before. And to my surprise, eh, to my surprise, a lot of theory, eh, dalam mass communication, boleh apply dalam tourism, para wisata, okay, boleh apply because tourism is a very highly informative industry, kan? Kita rely on information a lot. Kalau you, kalau you rasa lah, you as a tourist, before you travel, you akan check information, you akan tanya kawan, you, you will go to website. That is basically tourism. So when I join mass communication department, because I took courses eh uh, kita panggil elective courses uh, kat sana adalah major minor so the minor is on mass communication lah so i punya perspective go very big now i realize that eh hey, banyak juga teori dalam communication boleh diaplikasi di dalam tourism so that's another skill which is you don't put yourself into only one specific realm atau area kadang-kadang you can go beyond that eh and in fact sebenarnya tourism is multidisciplinary eh and interdisciplinary maksudnya Uh, dia touch on all human aspects, management, business, kan? Kalau you notice. So, if you talk about opportunity untuk buat research in tourism, sebenarnya banyak angle you can look for. Trust me. Okay, and for me, bila I masuk mass communication tu, then I pula interested with social media because it's the trend, kan? Okay, travel and social media. People rely on social media. Bila kita travel, we want to post our photos in on Instagram, kan? We want to share our travel story. So, I said that maybe I should focus on this platform, okay, and then relate to safety and security. And that's what happened to my final product of my PhD, whereby I did a safety security. Actually I bought an online experiment, which is another unique thing. So usually kita buat survey normally tourism research is very survey-based, heavy on survey. So you survey you but it's actually an experimental design, which is something yang novel and unique. Okay. and i learned all that because i joined mass communication class. okay, so another research skill is basically to go think big. okay, don't look at your tourism punya knowledge only, but try to go somewhere else. and if you are the cow engineering, uh, bahagian, uh, communication. You no, know, if you actually join them, you talk with them, you discuss with them, you it up some ideas, okay. unique ideas of your research. Okay. so very interesting, that, that that's my experience. right and another thing i observed tadi cbt actually is uh, memang community based tourism i lah, eh? thank you for highlighting that uh, maybe that is the typo lah <laughs> all right it happens don't worry okay it it happens right so uh, that's a little bit of uh, on kata synopsis ah eh? and when we talk about research skills uh, ladies and gentlemen it's very huge topic very broad eh dia sangat luas uh, kalau untuk cover selama sejam memang tak cukup so what i will do today is basically i will share uh, steps of doing research secara surface, eh, secara asas. And the same time, saya akan share my tips lah, like, my personal experience. My personal experience as students, PhD students before. Okay. And also my experience as examiner atau supervisor. Can I have my students. Uh, I also have involved with a lot of uh, proposal defense, defense research proposal, DRP, that's what we call it here. Uh, and also VIVA session. Okay, viva session tu where you have to defend you punya project lah or you punya research. So, I will share some research hacks. I call it personal research hacks lah. Uh, sebenarnya ada banyak benda yang boleh dipermudahkan eh. Can make life easier for you. So, I will share that. Okay, and also I will talk about research process and in the same time I can share lah apa benda tips-tips uh, yang you uh, boleh dapat. Okay, satu lagi reminder when you talk about research skill eh. Don't be... So don't feel bad about how you talk not certain things about research. And honestly, I tell you, bila I got PhD, PhD, I understand a lot of things about research. Before that, I I'm mean what research, but I'm not sure whether it's correct or wrong. They eh. okay, so I got my master's, you know, pass, no problem. But PhD, it's another pressure and I really have to learn, uh, what you call it, how to do research properly. Uh, because it's the quality that they look for, especially, uh, in the, in the university in the US, can so they really care about this, and they actually use English. So in other words, they know lah what you are talking about, can so they can find your mistakes right away. So I was really pressured, Dapat tekanan, eh? pressure. So I did a lot of, uh, self learning juga okay uh, on research, statistic. I'm very weak with statistic. I I have to admit that I know basic statistic but not so advanced. and you as a researcher you don't worry kalau you tak tahu you have that opportunity to get someone else to help you kalau you ada some money invest because research tu ialah your own product your baby kan macam is your preg, you pregnant kan tu you lahirkan anak that is actually your research lah kalau you macam dalam uh, example you are master's level atau phd level kan uh, you kena nurture you punya uh, apa uh, kandungan kan you kena make sure you always look at your research read your research kan baru you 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 rasa lah. okay so that's the word kalau you always read your research you baru rasa sayang and honestly the satisfaction comes bila you dah produce the whole product tu i mean it's it's the same feeling lah eh macam once you you ada something new because you rasa you punya hard work tu apa kata uh, ada di depan you lah the outcome is that okay so color you are the money you have some uh, you know you don't know something don't worry spend some money color you feel you read in english and you need someone to help you with, to read your research send send to, to your friend to get their help color they can help you color not, you know what you have just need to spend some money lah because it's your reflection of you, lah, yeah, your research can. okay so uh, allow me to share my um, materials okay slides and I actually also have shared the slides to um, Ibu, apa, Anissa, eh? Ibu Anissa. I think nanti Ibu Anissa can share with all of you. Okay. Share screen. Um, where is it? Here. Yeah. Share screen. a second Share. here Okay, I think this is the world that we live today. We have to meet virtually. can kalau uh, bukan time pandemic, you know, I, I would love to visit your university., okay? I never been to Malang. Uh, for Indonesian destinations, I've been to Jakarta, Bandung, you know all those pop. Popular destinations are eh? Bali, uh, Lombok, eh? but I never been to Malang, but I've seen some photos. I, I Googled yesterday. I, I told myself that this is a place that I should go once the border is open. Eh? Okay, hopefully next year eh? once things are getting better. Okay, uh, so I've shared my screen, right? Okay, good. So where is my slide here? And okay, there you go. Uh, can you see on your screen? Yes, you can see. See, today you have to have few screens, kan? Kan, kalau you ada satu screen, it's very hard for you to look for. Kan, even one of my tips is basically to have multiple screens lah. Nanti I share with you. Why, eh? Kenapa you kena ada a different screen? Okay. So, how do I go next? Give me a second. That's another reason why you need to have multiple screen because I'm losing all of you. Okay. Now, uh, I think the first things that we that I want to touch okay, when it comes to research skill, eh, kemahiran yang perlu ada buat research is kita go back to basic. We go back to basic on what do you mean by research? What is a research? What do you understand about research? Okay, so don't look at the definition there. Tengok perkataan research. Kan? So dia punya base word dia ialah kata asas dia, perkataan asas dia ialah search. Kan? Kalau you translate dalam bahasa Indonesia, saya rasa maksudnya cari. Eh, kan? cari, samalah. Bahasa Malaysia pun cari. Search. Tapi bila you letak the word re, maksudnya you ulang. You ulang cari. Kan? Contohnya kalau you play a video, lepas tu you tekan replay. Maksudnya you repeat the video kan? You replay the video. So, the first research skills yang paling important sebenarnya is you punya searching skills. <laughs> kan? So the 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 skill tu actually shown in the word of research. And in fact eh bila you buat research, benda yang akan you buat ialah you akan ulang kali cari. Trust me. Kan? Contohnya the start, you kata I want to do a research, I want to find a topic. You akan cari topik. Kalau tak jumpa you ulang cari, kan? So that is a research. Pastu you kena cari review of literature kan you kena buat re literature review so you kena cari literature yang sesuai kan you kena cari literature yang suitable for your research kalau if you cannot find it then you have to research again you have to ulang cari kan so you have to ulang cari balik right so bila you nak buat data collection when you want to collect your data you have to look for sample right kan okay? and you have to look for someone that is uh, Eligible for your research, eh? someone yang qualified to join your research. Kalau tak jumpa, you have to research. And I can tell you guys, uh, most of the time problem kita bila buat research ialah kita tak jumpa apa yang kita nak. We couldn't find things that we want to look for. Kan? you you bring your research to your supervisor? Your supervisor said that, well, this is not enough, tak cukup. Boleh tak kamu cari lagi, do more research. Can you find more information? You will do. You know, you will ulang cari. You akan cari lagi kan pasal along the way kalau you want to look for your LR tak jumpa then you akan cari dan ulang cari that is basically research all right kalau you problem problem dengan cari eh problem with mencari is basically sometimes you cannot find at all tak boleh jumpa langsung and sometimes you find it but terlampau banyak you pening Okay uh, atau pusing eh, dia panggil Indonesia eh maksudnya you don't know which one to use oh my god banyaknya tak tahu Ataupun kurang, kan? Ah, so the main skills yang you kena tahu is basically how to look for things, okay? To look things for your research, okay? At the right place lah. Eh? So you have to know what it is at the right place, and then you need to know the credibility, kan? Okay? And again, I mentioned a, a lot of time. Uh, kalau you akan apa? Ada problem lah. Eh? When you uh, face a problem, basically sebenarnya because you tak jumpa the things that you want to kan you uh, you punya dosen cakap boleh tak cari atau supervisor lah eh? research supervisor said that can you look for data for this tourist arrival cannot find <laughs> so you feel frustrated kan you rasa kecewa kan or you rasa macam you know uh, it's hard eh it's challenging for you because of that right so because of you cannot find what you looking for okay but when we look at the conceptual definition eh bila you combine semua the word research tadi kan eh? so it can be said that research is a systematic process of a collecting analyzing and interpreting information so the word systematic here is very important nampak tak i highlight dia. i letak semua capital letters because of what because whatever you do your search you cari you ulang cari you kena ada systematic process barulah you can get what you want to get kan okay? so bukan Not only when you look for the information eh bila you dah dapat information pun you kena cari apa yang you nak daripada information tu kan so example kalau you dah dapat data like, have, you have done your data collection so you have done your data collection you have a lot of data now you have to cari dan ulang cari what is in the data that you want to highlight kan and how you make sure that data tu connected pula dengan you punya research ha uh, kan okay? so for me <laughs> cari dan ulang cari It's basically the main or the the core research skills that you have to have lah, eh. Okay, of course, what makes your research atau uh, other project different is basically ada empat ni lah, eh. Logical, okay, makes sense. Logical, everybody can understand it. It should be objective. Objective means dia kena based on data, bukan based on your subjective opinion. I think it's because of this. I think okay, fine. You can think. You can provide your suggestion, but How do you support that? Okay. I, I punya uh, previous professors lah dulu. Dia selalu cakap, when you have something, you put in your research, you kena back up with data. And then, contoh dia bagi tau apa tau. Okay. So, example that the professor uh, uh, told me is that, the bola eh, bola is round. Who said that? Kadang-kadang <laughs> I, you know, I feel very stressful. Dia kata, no, you put that. The ball is round. Shape. Berbentuk bulat. Okay, who said that? Itulah sebenarnya research. Benda yang normal pun, you kena You know, you have to get something to justify. Kan? Okay? So, it should be objective, okay? Based on the data, not subjective opinion. Of course, you ada qualitative research lah, yang banyak with subjectivity. But still, there are the systematic ways of doing it. So, tu nantilah we talk about how do you establish validity and reliability, kan? Okay, again, the word systematic come out here, maksudnya you are the procedures. In fact, buat research you have don't have to worry dia ada dia punya proses lah and it's known in the scientific community maksudnya research community bila you, dia baca research you you follow the the guideline ke? so the main main component ada then people understand what you do lah so it's very systematic kan how you collect sample how you write your lr how do you report your analysis kan itu semua very systematic way eh ada prosedur okay of course dia akan ada uh, different here and there lah ikut university punya requirement kan but Generally, komponen dia lebih kurang sama, lah. Ah, eh. uh, last but not least, I put sini reproducibility. This is another uh, important characteristic. Kalau you buat research, eh research orang lain. Kalau orang lain replicate, kalau orang lain follow back your research, the method that you use, sebenarnya they can get the same result. It's, it's very simple. Kalau I cakap, uh, you know, if tourists think that, kalau tourists perceive that the destination is dangerous kan kalau dikata uh, tempat ni very risky ya eh, berbahaya untuk dilawati kan very risky to travel there okay therefore turis akan cakap uh, dia punya intention to visit okay niat dia untuk melawat akan jatuh itu you punya research yang you buat eh so bila you dah ada tu orang lain take that research dia use the same survey dia use the same method sepatutnya dia dapat that kind of uh, conclusion juga okay in other word kalau safety dia very low, I won't visit. I punya intention to visit pun very low. So sepatutnya dapat macam tu juga. that's reproducibility. Not only that, eh, reproducibility boleh juga dia cakap, kalau you buat hari ni, mungkin dia lagi bagus lah. Eh. Next year, two year, five years to come, orang you do the same research, sepatutnya result dia lebih kurang sama. Kan? Okay? Tapi of course lah, mungkin akan ada changes kan daripada trend ke society but at least the main call tu ada kan that's why kalau you tengok dos yang uh, teori teori yang keluar eh teori-teori yang diguna untuk buat research tu dia yang yang dah establish lah eh? yang dah establish selalunya dia tidak makan zaman kita panggil eh maksudnya uh, uh, it does not age kan of course orang akan come up with a new research akan introduce benda baru tapi dia punya core component tu eh apa isi-isi dalam dia tu sebenarnya sepatutnya remain lah itu kalau a good theory lah eh sepatutnya Okay, so violation of any of these characteristics will be called pseudoscience. Kalau you tak achieve all these characteristics, you tak dapat this characteristic, de pangal, pseudo science, science. Okay. Uh, so this is logical, objective, systematic, reproducibility. In this manner, you have to consider skills and you can master them. Whenever you do every step that you do in your research, you can think about this. Adakah logical, Adakah objective, Adakah systematic, Adakah can be reproduced. Okay, so that's another way. Of looking at uh, the well, research skills are needed. Eh. Okay, all right. So these are only general type of research. Again, to know what skill to use is basically to know what type of research lah, eh. So kita the applied research. Applied research is when you want to apply. You not to can finding you untuk solve problem. Can? so guna dalam business research lah, eh. Okay, how do we get customers to come uh, to our shop to our business? How do we make sure tourists visit us? Apply lah. Eh. Uh, and then you recommend solutions too. And the other one is basic or fundamental research, or other names called pure research. It's actually just to understand a certain thing, phenomena. Uh, contohnya, uh, we talk about how tourists make decision making. Kalau you you buat study on how tourists make decision making, sebenarnya dia hanya nak memahami lah how do they do it. Kan? You tak boleh buat suggestion. Of course you can do. You can provide some suggestion. But generally you not not. Understand it dulu, how they do decision making. right? Okay. All right. So if you want to know tourist behavior when they visit a CBT destination, okay, a community-based tourism destination, how do they behave? Uh, it's just many basic, you want to know. Okay. So goes to the next photo. This is just not compare but comparison. Eh. You see here that uh, the person here they argue. They get what are you doing? I don't understand what are you doing. You were okay? Alright uh, So the researcher said that uh, Saya tak tahu Because You know I don't know yet Because it's just a basic research So basic research is basically Something Yang you want to check uh, A certain phenomena Only one part of it Okay so, uh, Kalau I tengok sini I'm not sure Apa yang this researcher try to buat kan But Probably in the future Bila dia Kumpul all the research together kan uh, Dia akan dapatlah the The whole product tu Kan mungkin ni dia nak invent a wheel eh Roda Roda kereta kan So you see, walaupun zaman that time, ha, nah, ni, ni contoh je lah, that time, people don't understand what you're trying to do. Okay, this is not a good idea kan? Tapi after you do a lot of basic research, apa? basic research, then finally you can get one complete uh, understanding of a certain phenomena. Kan? Uh, tapi I tengok gambar sini, I'm not sure sama ada dia nak buat itu gym equipment kan, dia nak buat barbell ke atau dia nak buat, you know, the wheel. But doesn't matter, that's basically basic research kan. So uh I would suggest you uh guys, kalau you want to read interesting experiment eh, you boleh google uh, popular psy psychological experiment. Okay, cuba kalau you google that word popular psychological research eh, you can read very very interesting research lah. Maksudnya a pioneer research. Pioneer research atau popular research yang yang dibuat dan teori dikeluarkan. Itu sebenarnya basically because they want to understand human behaviour psychological. Kan? contohnya talking about the Bobo doll experiment. Bobo doll experiment kan, um, 1960s, 1960 Albert Bandura, the professor kan, dia buat teori, okay, dia buat eksperimen whereby dia uh, use children lah, eh? okay, dia use children and then you know the Bobo doll tu yang bila you hit, you tumpok dia akan you know bounce back tu kan? Itu Bobo doll lah. So dia orang buat uh, this professor dia buat study uh, if we show the kids okay that we apa punch the bobo doll will they copy maksudnya adakah dia akan ikut kita punya aggressiveness so they buat this kind of experiment kan social learning theory dia panggil ah so because of the experiment they come up with social learning theory okay dia said that kids children they observe what the parent do okay and then they imitate it they copy kan okay, so which is very interesting itu sebenarnya basic research lah kan, right, so ada lagi the marshmallow test, marshmallow test talking about uh, boleh tak you delay you punya uh, reward untuk get bigger reward, maksudnya kalau someone bagi you katakan okay, uh, I I want to give you this tapi kalau you can keep it like this I will give you more, contoh macam tu ya, eh? maksudnya uh, dia nak tengok sama ada can you uh, compromise certain thing untuk dapat bigger benefit so dia nak buktikan bahawa kalau orang yang jenis bersabar kan maksudnya uh, bersabar dengan benda simple tapi dia expect something yang bigger in the future dia akan lebih more successful lah dia nak tunjuk the attitude eh of the person tu kan uh, dia panggil delay gratification so what the uh, researcher did dia bawa kids pergi dalam satu bilik dia letak marshmallow eh you know the marshmallow candy kan marshmallow candy so dia letak dia cakap okay. So, I have this marshmallow in front of you. Kalau you boleh tunggu sekejap, 15 minit dia cakap. Tunggu 15 minit. Contohnya ah, eh. tunggu 15 minit, saya datang balik, saya bagi dua marshmallow. So, dia nak make sure that you resist temptation lah. Maksudnya uh, kata apa? Uh, tahan nafsu you. Kan? Dipanggil resist temptation. Itu dia panggil delay gratification. So, dia cakap kalau you I balik, marshmallow tu still ada, I will give you more marshmallow. So, dalam experiment tu eh, ada kids yang makan terus dia keluar aja dia tak tahan. sedapnya marshmallow dia makan. Okey, so ada kid yang ah tunggu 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 tak apa. 15 minit lagi saya akan dapat more rewards. I will get more marshmallow. Actually kita punya behavior macam tu kan? Kita tend to think about that kan? Sama ada now or <laughs> later kan? Kita punya decision making. So they found out that those yang jenis delay gratification yang tahan nafsu bersabar they are more successful. <laughs> they are more successful. So you know adalah some ethical issues eh uh, when it, when it comes to this uh, research eh sebab ialah bila you buat uh, this kind of research you are saying that oh this person dia not successful and then adalah a lot of critics but again that's a basic research eh pure research kan it's okay uh, in the future maybe ada orang akan go against that do research yang contradict atau melawan fakta ni okay so doesn't matter that's the beauty of research Okay so again tengok research goals you adakah you nak buat descriptive goal just highlight atau provide an overview siapa turis? from which country that they come okay what kind of product that they, they go uh, what kind of destination that they travel to kan so descriptive ada juga explan explanatory means you want to understand why they do certain things behavior ada juga predictive kan contohnya uh, when you talk about economic growth kan that is predictive uh, ataupun uh, kalau non tourism lah contohnya you nak predict Uh, student punya IQ level Dengan How they do well In the exam Itu predictive lah Right So kita guna regression eh, Usually Alright Alright So uh, As I mentioned to you guys uh, I will actually You know This is actually a lot Ada empat phases Of doing research lah Main phases Kita ada Starting point Kita ada When you develop your plan Kita ada implementation And also when you report lah eh. Ini very typical Okay Kan we talk about systematic kan Inilah systematic way of doing it so total are the four main phases stages uh, and then 70 processes this is typical line eh? okay so we'll go one by one uh, hopefully i can share with you the topic uh, sorry the tips uh, for each of these uh, what you call it uh, steps okay so are the few steps 17 steps processes okay. uh, are we okay so you know i cannot see you <laughs> that's the issue Okey ke Ibu Sumawati? Boleh dengar? Ya, yeah, kan? okey. Uh, you know, kadang-kadang bila kita cakap, kita tak nampak kan the the participants tu, kadang-kadang mungkin you know, suddenly internet stuck ke apa, kita tak tahu. Eh? We keep talking but there's no one listening. Eh? So, I'm just checking. Right? No, it's okay. Okay, good. Okay, so let's go and look at this first stage, first phase. Getting started. Okay, start je. You masuk sebagai mahasiswa bachelor, mahasiswa master's mahasiswa uh, a, a doctoral student kan so bila ma, uh, bachelor you kena buat you punya final year project eh okay final year project masters definitely kena come out with a research a thesis atau dissertation doctoral definitely kena buat research lah eh okay most of the time so benda yang paling stress benda yang paling stressful is basically to start dengan what i want to do okay what kind of research trust me kan you look at this boy here This is basically the way you look when you think about your research topic. All right? This is the way you look. Up what I want to do for my research. Eh? Topic up, eh? Right? So you go and ask people around, you go and check with supervisor. Sometimes supervisor other gives you a suggestion. Kan? Uh, sometimes it based on your personal interest up where you want, you feel that you want to do. Kan? Uh, so it depends on sometimes you dapat grant, uh, research grant, kan? and research grant to require you to do research on a certain area. So, again, at the end of the day, research topic ni, it depends on the context lah kat mana you lah eh? Okay, uh, apa yang you kena buat eh. Alright, uh, definitely the first thing is you can identify, apa sebenarnya you research interest. So, macam I, I dah ada identify. I said that I want to focus on safety and security and I think I would like to look at social media lah as communication. So, you see, you dah had that context eh, the broad area though. Okay, so once you have that then you can look up online for the research topic ideas Senang and you just can, you can just Google Scholar, you Google you check uh, issues in safety security, so, social media tourism you just put that words in keywords in Google Scholar for example Google search lah in general. trust me you can see a lot of uh, apa, published research and you can also get a lot of ideas. Macam ni, eh, I give you this, this particular. <laughs> This butter keliling is basically I type uh, uh, suggestion for tourism research. Actually, kalau you, you go here, banyak juga research uh, topic that you can find. So don't worry too much. Just Google ada, it can help you. Uh, and then I put here when you want to decide on a topic. Kalau lah, eh, it depends. Kalau you rasa macam it's very hard for you, you just replicate research orang lain. Replicate maksudnya bukan 100% copy, eh, not 100 Uh, apa plagiarize their work? Replicate means you use their method, okay? Uh, you you use their uh, what you call it uh, instrument, eh? item, survey, whatever lah. You replicate, maksudnya you do the same, the basic same research. But of course you have to come up with your own original work lah. Eh? Bukan maksudnya replicate, you copy, <laughs> you hand out eh? It's not that way lah. Eh? Itu lagi salah. Eh? Itu is a uh, academic crime, eh? okay? Replicating, trust me. Kalau you tak ada idea you just replicate. You ambil dia research someone yang dah publish, you say that you want to be this topic tapi you want to look at Malang punya as a destination. Apa boleh? Kan? Okay. And actually it will help you a lot. Yeah. So that's one hack lah especially kalau student yang betul-betul tak ada idea. Replicate. Kan? Okay. Because orang kalau dia dah pernah buat research, dia dah pernah publish, tandanya benda tu dah ada. Eh? Okay. So benda tu is already there and it can help you. Okay, So consider replicate Remember the one of the characteristic of research is Reproducibility Boleh di Reproduce again Which means You can use Other research Kan That's the purpose Kan Kalau you tak boleh reproduce Orang lain tak boleh follow Then no point kan Okay Done And then what else Go beyond ah, Okay Ini I mentioned earlier on So Don't look just at tourism Go and find Other disciplines Yang you rasa Very interesting Communication yang paling related Even I punya PhD eh I guna health science sense punya teori eh okay health belief model so you see i go non tourism okay and then choose a manageable topic you are not changing the world eh kadang-kadang kita sangat stress sebab kita rasa kita nak buat yang very fantastic bombastic research topic you want to impress other okay by all means kalau you boleh buat okay go ahead tapi kalau you kata no i don't have the idea lah tak tahu macam mana nak buat cari something yang very easy lah manageable and i tell you honestly i punya masters research sebenarnya very simple bila i tengok balik I rasa macam oh very basic je eh macam banyak descriptive tapi that's manageable for me it's okay as long as you follow dia punya research punya guideline that's that's fine kan okay and then of course last next one is you have to make sure ada data and references okay a lot of times, students come to me uh, doctor i want to do this topic so i i ask do you do you have the reference uh, i i you know i found a few But not much Okay I said no Just change to different topic Because again Research is You kena pakai Apa yang dah publish kan So Kalau you rasa Topik itu eh, Benda yang Something yang Is very unique Novel Baru Tapi Tak banyak reference I mean It's, it's hard Trust me It's hard Okay So make sure you have enough data Or references Senangnya Just google Google scholar Google search Okay Type je Apa topik yang you nak buat tu Nanti you will see Whether you have a lot of reference or not. Although I thought tourism safety and security, I can find tons of uh, research on that. Not only on tourism, on also other too. So that's why I say that I'm confident enough that I can do this study. Okay. And uh, next one is basically what time is it? Oh, guys, think about your area of interest and expertise. Eh? So uh, this is what I meant just now. If you want to become a researcher and one day you want to become a docent uh, or researcher you already know uh, you like to do in what area sustainable tourism maybe you want to focus on economy you want to focus on social After to you. you you should have some uh, area that you want to specialize okay uh, in fact for me and yeah, because I did my research area on safety masa I punya master's uh, and a lot of my assignment was about safety so I boleh guna the same material yeah, to do my future research yeah. so sebenarnya it actually helps you in the future punya undertaking lah, eh. and of course kalau you PhD level, kan you PhD level, you kena ada one specialized area lah. People will ask you, ah you specialized in which area ya? Uh, so safety and security. So anything to do with safety and security, they will go and find you. You kena think about that now. And for master student, now you have to remember that kalau you want to continue to PhD, kalau you mau sambung PhD nanti in the future, most of the time you akan <laughs> tengok balik apa master's project you buat. Kalau you pernah buat dalam safety security, higher chances, higher probability, kemungkinan besar you akan buat the same area. Okay? And advisable to do a same area sebab you can use material from master's bawa ke PhD. Kan? Yeah. See, that's the hack. A lot of my assignment eh, I ada my assignments project masa I punya degree, even diploma level eh, I still have uh, apa? dia punya file tu safe i have the folder so you know what masa i buat phd eh i just go and find apa nak tahu i have i done this topic before i buka oh ada so a lot of content from my assignment tu i pick up lah balik you know you pick up and then you make it a phd level masters level lah kan so kenapa you want to do all over again it's your work kan it's your original work okay so when you want to do something think about how you make sure you align everything lah kan Okay, so done. What is that one? Okay, all right. So ini I just put like topic area suggestion. Uh, you Today orang banyak published topic pasal COVID-19 impacts, post-pandemic travel behaviors. I just bagi suggestion lah like, area. Eh? Uh, communication, social media memang very popular. And I myself did in persuasive communication. Okay, how do you make sure orang understand your message? Orang uh, take action because of your message. That is persuasive. Eh? Uh, you can talk safety and health safety and health uh, by type of tourism, you want to focus on sustainable, Can you can talk about tourism impact, so I use the word PASTEL, eh, which is politics, economy, social, technology, environmental and legal, you can touch few impacts, or you know you want to focus on one impact, why not? You can talk about marketing. Right, so is uh, just, just like a broad topic uh, to give you some ideas. Tourism crisis management is the thing now because of COVID, uh, so I pun, you know, in our faculty, we would like to introduce this course uh, because of current condition lah. Okay, so again, kalau you cannot find a, a very unique topic, interesting, it's okay, right? You punya goal ialah to complete your degree, kan? Contoh macam tu lah. <laughs> so, find something that you can do lah, kan? Okay, done. And then next one, of course, we talk about review the, the literature. LR, eh? literature review. Usually, they chapter two lah. Eh? Usually, chapter two. So here I say it's a synthesis. Uh, maksudnya it's not just a summary. Eh? so if you do an LR, you can just say that this person said this, this person said that. Okay, it's basically you combine and then you provide your punya uh, logical thought. You provide your punya pemikiran. Okay, how you connect research ni, research ni, research ni. Apa yang you know what, what's actually happening in your area. of study. Kan? Okay. Uh, and then I, I put here, of course, you kalau boleh, you guna uh, yang index tourism journal. Eh? Maksudnya dia high rank index journal. Lah. So senang je, you can just google top tourism journal so you know whether the paper is uh, quality or not. Kan? Okay. So advisable to use uh, apa high index, sorry, index tourism journal. Lah, eh? Okay, ada. You google je kalau you want to to see apa journal yang popular. Uh, and then, of course, Google Scholar Search will be your friend. Uh, and then kalau you have already the topic, you dah dapat satu paper sebagai you punya own reference eh. You said that I want to do safety security, you want to use Dr. Fitri punya paper. You go to the reference at the back tu. Kat situ, it's basically the similar research. So, tak payah pening dah, tak payah cari satu-satu, don't look one by one, boleh. But take time kan. So, kat situ dah ada banyak related article. Okay, so tak payah pening, use reference punya section eh. Oh, of course next one you kena tahu credible tak data ni? Kan data ni daripada company mana? Which company? Organisation. Kan? Adakah dia daripada bloggers? Bloggers not really credible kan? Because bloggers usually talk because of their experience atau apa dia rasa kan? Opinion, personal opinion. So not really credible. Okay, bolehlah juga kan uh, if you want to use it but you have to fine tune it to make sure dia ada connection lah. Mungkin bloggers tu said that this and the same time ada research yang confirm. Then go ahead, pick those two and synthesize it together. So my so Oh, any I put here rename save file. Ini, uh, like, uh, research hacks. So I had a problem. Color you book research. I have problem. Eh? so if you do a research, you will always look back at the your your what you call it? Uh articles, eh? your cardabani article. Eh? So when you Google you check out hey, I want this article. You will save. You will save on your computer and you can save save save. Oh, I I think this is interesting. You save. Okay. So I did that. and then usually kalau you save eh automatic from the internet dia akan come out with you know file name yang you don't understand lah kan file name dia mungkin you know just simply words yang you tak tahu so bila i do my writing eh you know i always kena on you know click back eh mana lah mana that reference eh you click here click eh oh no buka you tahu tak that particular situation will consume a lot of time so i Have to play smart Okay Whenever you download You terus save Your article Based on Kalau boleh lah Guna APA terus uh, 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 You see I bagi you contoh lah ni ah. Contoh ni kan eh? Journal 121 one, one, Ini kalau you download Tapi you tak tahu benda Right You don't know A thing about this So kadang-kadang When you write something You want to look back kan You kena cari journal mana Then you macam Oh Which one eh So you click satu Satu, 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 satu. Honestly Will consume a lot of time And Let me tell you, you just rename according to APA. Nanti I show you how you get this APA. So, you dah tahu dah, oh, ni Richard, ni lah. So, semua so, file you, you buat macam ni. And then, not only that, kat sini eh, you see uh, this one, nampak tak I punya? Oh, okay, nampak. So, di sini, you can you can see my folder kan? So, I actually coded atau letak folder ni based on the area tu, research area. Sebab bila you buat literature review, you akan ada topik kan, eh, you will talk about social media, you talk about uh, apa lagi? Uh, the theory. You talk about persuasion. So, I put in Persuasion, argument quality. So, whenever I talk about that, uh, I can go here. Persuasion, source credibility. Tourism crisis management. See? Ini. Youth and millennial tourism. See? You, you buat macam ni lah. Right? So, this is the simple thing tapi yang matters. Eh? Trust me. Right? Especially doctoral level lah. Uh, sebab you punya intensity. Eh? You nak know buat level of research itu memang hari-hari you kena buka. Okay? I'm not sure kalau you ada same personal problem but ini I bagi tahu now lah uh, the tips tu so, uh, eh, hack dia. Eh. Okay, satu lagi ya, eh, uh, you ni <laughs> ayo tak sini. Of course this is quite manis lah. Eh. You have to have multiple screens. It's very hard kalau you buat writing, literature review. Okay, you want to read the article in the same time you want to write kan? Kalau lah you nak buat macam tu eh. You know that kalau komputer you boleh split screen kan? You boleh buat dua. You can put double screen kan? it's actually very hard. So my suggestion, beli je cheap monitor ke apa, link to your computer, make it two screen. One is for your reading and the other one is for writing. In fact, masa I buat PhD, eh, I go to PhD room in University of Florida, dekat United States. First time I datang, I got to see research students sana, ada tiga, tiga monitor. I cakap, what are they doing? Kenapa banyak sangat? Masa tu, I first time start PhD kan. So, I was like, clueless lah. Tapi lepas saya buat, saya rasa macam, oh my god, sebenarnya really you need multiple screen. Trust me, it will help you a lot. Kadang-kadang okay? benda yang buat you stress tu sebenarnya bukan you research. Tapi you know, all those small-small things kan, logiknya. Okay, so itu my cadangan lah. Alright. Done. Okay. Uh, okay, so ini, ah uh, so I make sure. I told you, dia synthesis kan, bukan summary. So, how do you want to want to do a synthesis? Is basically, you buka LR table lah you prepare uh, an NLR table. Um, Ibu Sumawati? Yes, sir. Tadi kita dah start lewat kan? Kita start lewat. So, pukul berapa uh, saya patut stop ni? 11.25. 11.25 kena stop juga? Ya. Yeah. Uh, 11.25 waktu waktu Dr. Am Dr. Fitri. Okay. 15 minit lagi lah eh. Okay. Ya. Yeah. Okay, saya cubalah eh. Sebab banyak lagi sebenarnya ni. Okay, anyway, <laughs> inilah eh. So this is a way of you doing LR. Eh. You come up with a table. Uh, letak je nama of the article sih. You kan dah ada dalam you punya folder tadi kan. So copy balik je folder tu punya ni. Title letak kat sini sih. Senang je. And then apa dia punya research. Ni, this is how you com synthesize lah. You compare apa dia buat ni. So researchers A say this. Researcher B say this. Methodology this one use this case study and researcher tu ah. So that's how you do LR. Dia bukan just summary eh. Copy and then paste. Bukan eh? Alright. So next one is talking about you need to find a theoretical underpinnings. Uh, again, a lot of time, you kena justify kan? You kena tahu. You have to uh, provide explanation. Kalau you tak ada teori eh, it's very hard to you. Contohnya, you are talking about, ini very popular eh, serve qual eh, para suraman. Kalau you tengok ni, reliability. Ini yang uh, paling popular lah kalau pasal service quality je. Ini macam uh, the uh, main reference jugak lah eh. One of the main reference kan? Parasuraman uh, para suraman punya. So contohnya kalau dia cakap you want to do a customer satisfaction uh, and to check service quality. Okay, then we will ask you. So what kind of service quality you want to check? Ah, uh, you pun pening. You you don't know what to do. Oh, uh What -uh. ah? Huh? Okay, uh, you say that uh, I want to see the scenery of the restaurant. Okay, ataupun uh, design of the restaurant. Ah uh, okay, of course, betul. That's correct. Uh, tapi if you have your theoretical, you will be safe sebab, you see, that one can be put under tangible something yang boleh nampak eh tangible kan so senang uh, you can find it right so they provide rational they help you with data collection interpretation result and conclusion so by right kena adalah theoretical uh, underpinning sini uh, so macam i dulu uh, i pakai health belief model lah okay health belief model in my uh, apa research thesis sebagai reference untuk check risk boleh kan okay ini just example of theories in tourism so i can i told you already you can go beyond tourism lah eh banyak Uh, contoh yang lain yang very popular technology acceptance model kan kalau nak tengok whether people ready to use technology. tu ada the new one, uh, you know TAM eh TAM model kalau you pernah familiar lah, eh. tu dia ada extended TAM model. Okay, new new research yang dia add some variables uh, kan. Theory of planned behavior, theory of reasoned action. Sebenarnya this are very popular lah kalau based on my uh, apa experience kalau student pasal teknologi, pasal behavior. Tapi can go beyond that. Uh, tapi adalah tourism ada dia punya own theories ada kena ada sama so sometimes bila you dah ada theory you know what variables to use already you know what uh, area yang you nak kena check kan eh. okey okay, alright so uh, tadi you have the broad context you already know do you double lr lr tu penting eh, because lr tu will help you untuk make sure you have that topic kan uh, that's why lr dia buat dulu sebelum you develop a scope of study scope of study maksudnya is the narrow version maksudnya you be more specific okay lagi kecilkan kecilkan lagi you punya research area so how do you develop your scope of study of course you kena come up with problem statement you kena identify analysis you adakah you nak check individual tourists adakah you nak look group of tourists chinese tourists kan china tourists contoh you want to look at organization DMOs kan destination management organization atau you want to look at documents artifacts lah Okey, dok uh, artifacts ni maksudnya like things like document, photo, songs lirik, okay. boleh jadi macam macam lah, eh. Okay, from also you can narrow down by looking at the variable. So contoh kalau you dah kata you nak buat service quality, ah inilah you dah dapatlah reliability ni semua. Nanti nanti you tahulah variable you apa, service expectation, performance, contohnya eh. So you dah tahu dah. Right? Okay uh, and then mungkin you ada new variables you want to interest go ahead kalau ada benda you want to test moderating variable atau mediating variable new one kan uh, explore you want to explore eh kalau benda tu you never ne, uh, orang lain atau researcher lain never done it before you want to do it itu kita panggil exploration lah eh okay, you just want to explore of course and then you will write your research objectives and research question which is very specific to you punya apa yang you nak answer lah eh okay and then kalau high, quantitative research usually akan ada hypothesis and then you can also talk about study context uh, you want to study tourist arrival in malang for example kan? that is the context lah the place people okay uh, mungkin talking about homestay community cbt kan yeah? okay time ah uh, 2020 from 2020 to 2022 kan okay? nak tengok contohnya covid-19 post pandemic impacts there you go kan okay? so itu how you narrow down okay This is another thing that I want to highlight, talking about problem statement. You do a research because you want to get to know something, right? You want to solve something atau you want to understand something. Definitely kena ada problem statement. And usually examiner eh, dia akan check. Uh, you nak buat research ni, apa purpose dia eh? Dia macam tu lah eh. So, uh, what's the reason you nak buat eh? Perlu ke? Is it necessary? Do you really need to do this research? Okay. Orang lain tak buat lagi ke? Okay. Other people never done it before? Ah, see, this problem statement will actually justify why you want to do the research. So, ini ada bagi tips very very uh, kalau you follow ni eh trust me you punya problem statement very good Okay, nanti akan ada satu section problem statement you boleh come up with four sentences yang ada empat benda ni eh number 1 to 4 ataupun you can do by paragraph it's okay kalau you tak ada idea you buat by paragraph okay but first thing you talk about the ideal kalau that problem does not exist the ideal lah maksudnya okay everything is fine okay this this apa tapi then you kena talk about reality sebenarnya you know whatever happened today It's not an ideal thing. Other problem. Maksudnya ada issue. Itu a reality. Eh? And then, what if kalau kita tak buat research ni, The consequences. Kan? Akibat dia. What happened if kalau kita not correct, we don't correct the situation? Okay, Then the solution is why your research helps in improving the situation. Kan? See, Kalau you construct empat ni, it's actually very clear. I bagi contoh, eh? I, bagi so, uh, I think latest news I read about Indonesia, eh? uh, ada, you know, Komodo, Komodo Island in Indonesia, you tahu eh, very popular kan UNESCO heritage site kan UNESCO punya uh, destination. Uh, the local government, I think Indonesian government, they want to build like a Jurassic Park concept kind of development there. Tapi and then dapat uh, tentangan lah, eh, okay? Uh, UNESCO and then the uh, sustainable community lah, say that no, don't do it. Okay, no development, right? You will destroy the what you call it uh, the destination. Okay, so the ideal is apa? the ideal eh kita kita ambil concept of that problem eh so the ideal is that kalau kita ada less development less tourists kita can sustain the environment kan and komodo punya population lah komodo dragon population kan so that's the ideal lah ideal and then dua the reality so the reality is that the government would like to develop dia nak membangunkan destinasi uh, uh, apa pelancongan komodo island tadi nak build something okay so and then what will happen is that a lot of tourists will come to Komodo Island lagi banyak lah dari previously because bila ada facilities more people will come lah eh? so that's the logic kan eh. so itu ialah the reality okay apa consequences dia what happen if the situation is not corrected so I'm very sure Indonesian government ada dah buat lah study eh uh, to check on environment punya impact lah tapi ini kita buat assumption je lah eh uh, so, consequences dia, apa akibat dia kalau we proceed with the development, kalau kita teruskan pembangunan itu, Okay, over tourism could happen. Maksudnya more tourists will come. Uh, and then apa lagi? Affecting natural habitat of Komodo dragon. Okay, probably worst case scenario dia akan decrease population of Komodo. Which is why the reason tourists melawat Komodo Island lah. Maksudnya without Komodo dragon, buat apa nak pergi sana kan? Contohnya macam tu kan? So, that is the main attraction. So itu consequences dia, akibat dia. Now what is the solution? You come up with your solution. Which is This study is to look at carrying capacity ha, Contohnya tu Carrying capacity eh, Kalau you familiar dengan term tu Maksudnya you limit number of tourists Okay How to balance Okay Maybe you provide academic And practical solution okay? See Settle Empat area Done Eh banyak lagi ni Okay So tak apa And then explain study significantly uh, This is very common You will talk about theoretical Apa Academic Okay uh, there's Variable uh, How they contribute How your research contribute To the scientific knowledge Eh kan especially bila you dah publish lah uh, practical tadi macam mana uh, the local government what they can do kan local community what they can do improving products addressing the problem tadi lah, eh uh, kalau you can also highlight something yang novelty about your research so research lain okay publish research research yang dah ada sedia ada banyak sentuh atau touches on this area but for my research i touch on this variable which is new okay because it's an exploration exploratory research, for example. Okay, why not? Okay, and then next one is the uh, you have to select your sample. Ini pun another thing yang uh, agak challenging lah eh. Of course, you need to identify who are the population, you need to know what are the sampling techniques. So, I won't have to explain eh. sebenarnya ni, sebab ni, you belajar dalam you punya research class kan. Tapi sini, I letak. Kalau untuk probability eh, simple random ni, is the gold standard lah. Maksudnya, dari segi bias, dari segi eh, uh, Finding punya Validity tu Simple random Kan uh, Is paling kurang bias lah eh. Dia Maksudnya Kalau you boleh buat simple random Go ahead uh, Kalau tak boleh Lain lah eh. Tapi untuk Tourism Research Selalunya lah honestly Banyaknya buat convenience Kan Convenience maksudnya Hantar online survey So hantar online survey Atau you buat uh, Volunteer Actually kan uh, Ramai student Mention Bila dia buat online survey Dia kategorikan sebagai convenient Which is true Betul convenient kan? Because you all get your sample from kawan-kawan you, kan? From your uh, social media punya ni lah, eh? connect, connected, apa? Connection. Okay, tapi sebenarnya it's actually also a volunteer sampling tau. Volunteer maksudnya you post kan, hey kawan-kawan boleh tolong bantu jawab survey ini, kan? Jawab uh, uh, survey uh, Google Form. Itu sebenarnya volunteer because when you post there, of course it's convenient. Tapi in the same time orang volunteer tu, what you call it? Jawab survey you. To answer your survey Or complete your survey So basically It's volunteer punya Sampling juga Okay uh, And of course Ini yang paling uh, You know You cannot generalize Maksudnya You cannot say for sure that Dia represent lah The whole population Through uh, Representation of the population Kan Paling tak Not recommended lah Tapi again It's okay Untuk exploratory Nak buat macam mana kan uh, And then students Kan susah so, so, Atau you It's very hard for you To find a sample Okay so there you go uh, And then uh, I pernah buat census technique So kalau The opposite of sampling technique Is census technique Maksudnya you ada the whole Data Maksudnya you use everyone In the population Boleh jadi eh Because last time I buat content analysis tau So when I did my content analysis research I check YouTube uh, Channel YouTube channels of National tourism organization So macam kat Malaysia Kita ada Tourism Malaysia Di Indonesia ada in Indonesia tourism lah eh tourism Indonesia. So I got the whole list lah census lah. Untuk kita pakai census eh. Bukan ada sampling. And then untuk determine sample size of course uh, you boleh pakai software. This days banyak student pakai software. G power you boleh go, uh, go to raosoft.com untuk calculate uh, apa sample size and then can use rule of thumb lah. Eh? So different research akan ada different way lah of how you determine sampling. So I cannot explain lah eh. Okay done. Uh, ibu Sumawati boleh tak kita extend a little bit sebab tadi pun start lewat ya? I extend uh, 5 minit mungkin, Bapak. Oh 5 minit ya? Yeah. Iya. Yeah. Which is from now eh? Yeah. Okay, kalau 5 minit uh, tak apa guys. Uh, I think kalau 5 minit saya boleh skip lah eh. Because yang lain ni sebenarnya is uh, textbook punya explanation lah eh. Cuma I think part yang paling penting I want to share my personal experience and also some research hacks. This one, I've already shared the slides. Nanti you boleh baca. Uh, so again, benda-benda ni adalah. Boleh Google, you can see lah. Eh. Uh, but whatever highlight atau hacks that I can tell you is basically, I can inform. Okay, so this one also, it's very uh, textbook punya explanation. Cuma yang penting I nak highlight sini ialah validity, reliability ni you memang kena establish. Eh. Okay, so I, I explain a little bit because ramai orang confused. Apa beza validity, reliability? Kan? Uh, dia macam ni, Uh, currently because of pandemic kan When we want to go to shop Kita travel Kita kena scan kan Our uh, temperature Okay The temperature scanner tu Scanner Kita panggil sebagai instrument Maksudnya tools untuk measure temperature So kalau survey Item survey tu Soalan-soalan survey tu Is basically you punya instrument uh, Itu eh The concept of instrument lah Tapi apa What about validity and reliability So validity Macam ni Kalau you Sorry kita buat reliability dulu eh So kalau you scan suhu you eh, you you scan the temperature, dia show 36.2. tu you scan lagi sekali 36.3. Scan lagi sekali 36.2. Scan sekali lagi 36.1. The bacaan eh, so the temperature tandanya dia very reliable because every time dia akan produce more or less similar result. You see betul tak eh? Kan itu reliable, very reliable. Ah uh, eh. Tapi what about valid? Valid tu maksudnya dia measure what is supposed to measure. Mesin Termometer Temperature scanner tu Is basically designed untuk uh, Measure Human temperature je contohnya macam tu So tadanya that Temperature machine is basically Valid Sama juga eh bila you buat item survey You must make sure bila you tanya orang you nak tanya pasal satisfaction soalan you is on satisfaction Not other thing eh, Itu maksud dia kan, ah? So that's how you understand the concept of validity reliability lah. Okay I need to go Fast Okay. Uh, okay. So tadi I dah bagi tips. Kalau it's easier for you untuk adapt atau adopt, okay? Ada beza Eh? Adapt ni you uh, adjust sikit. Adopt ni you ambil 100% from published research. So tadi I cakap you if you replicate, eh, it's easier for you because you dah ada items already. Ni instrument dia. So I put some photos here kan, gambar ni to explain to you that kalau you replicate, you boleh adopt adopt this item untuk buat you punya question L. So it's easier for you. Okay. And then of course, kalau you tak ada, you kena get experts lah, eh, your advisor untuk review you punya survey. Ah, uh, Tapi kalau you buat replication, see, very easy. kan? so dia. Okay, ini nothing much. Right, tak ada ni. Sorry, sorry. Okay, next one talking about ethical responsibility. Eh. Macam kami di UITM sekarang, kami dah mula untuk buat research Ethic, uh, kena Report ethical punya issue On your research lah eh So kita kena hantar kita punya instrument, survey And then they will evaluate, and then they will say Whether ada ethical issue or not, kan So uh, even in the US pun Kita, uh, orang memang dah lama lah Kita ada IRB, eh, Institutional Review Board yang akan check, I'm not sure Dekat uh, Universitas Brawijaya Kalau dia ada, tapi this are the areas lah Okay, I highlight like yang tu uh, Ini contoh eh Uh, bila I buat survey tu kan, see, it's uh, I have to tell them. Ada tak compensation? What are the risks? Okay. What are the qualifications? What about confidentiality? So, voluntary participation. Kan? Okay? Maksudnya tak ada forcing. Right? Tak ada. There is no penalty for not participating. So, we highlight that. Satu lagi, uh, yang ni I saja highlight. Talking about ni, eh, uh, honesty. Okay. So, satu, plagiarism is the big crime. Eh? Plagiarism, you copy, very big crime. Uh, tapi ada certain case eh, when macam I, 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 I just Dili experimental I kena tipu, ha, dia panggil decep deception eh bukan Decepticon, so Decepticon tu Transformers punya okay. <laughs> uh, decep uh, Deception, deception means you have to tipu because totally. Tipu a bit lah eh, okay? just <laughs> slightly, lie Because kalau people know what you are doing, they will answer differently, logic eh kan So ini kita panggil debriefing statement Lepas dia complete survey tu Lepas dia complete the experiment Kita bagitahu dia Hey sorry tadi kita buat minor deception Maksudnya ada sedikit uh, Apa uh, Inaccurate uh, fact lah eh. uh, Sebab saya cakap Kalau you punya If you know that I create the video Researcher create the video You akan answer differently So I kena bagitahu lah Sebab ini issue of validity eh. uh, okay. So ini you kena report dalam uh, I have to report lah in my uh, dissertation. So that's the concept lah. Eh? Because certain time, bila, especially bila buat experiment kan, you have to Excuse me. Start. Okay, apa dia? Fitri, hmm. one minute left. One minute lah. okay. Okay. Alright, so uh, one minute. Okay, I go right away lah eh. Uh, tapi yang lain ni, again, it's just a textbook. Things for online survey, you boleh baca. Okay. Uh, I nak last kali lah Okay Tak apa it's okay Yang lain Okay sikit je uh, Another thing is ah, Apa This one sorry uh, This is where you can get Your FPA, Eh. I pun baru tahu Bila I buat PhD Okay it's such a shame Kalau you pergi Google Scholar You type one of the topic kan eh? You jumpa You click kan eh, ni Nampak ni yang double dot ni So you boleh dapat terus ni Dia punya Apa uh, Referencing style kan and even you boleh masuk dalam software lah so tadi macam saya cakap if you want to save your paper kan you tekan je kat sini di di sama dia akan keluar ni you copy kalau dia you require apa copy and then save as your uh, apa file, folder name lah si sorry file name tadi okay ni tak apa ini semua ni tahu yang ni lah okay yang ni that is very personal to me what i want to share based on my experience of doing phd uh, dissertation it was very challenging time for me honestly Honestly speaking, I eh, very challenging. Uh, that's why other certain things, so you can pandai -pandai adjust. your own personal style, lah, eh. So little things that can make a big impact. Trust me, And we think about all this uh, very difficult stuff. Sebenarnya ada benda yang you boleh mudahkan, lah, eh. okay. First thing is what I say here is copyright. <laughs> okay. So it sounds bad, like I ask you to plagiarize, but it's not. Copyright means only for some things that are. Standard, okay. For example, eh, kalau you buat uh, analisis, eh, you tak payah pening, you you don't have to think of crack your head untuk cari how you arrive analisis. Kalau you Google, eh, reporting ANOVA in APA this is talking about finding kan Dia dah ada bagi you sample atau format. How do you report ANOVA? So copy je lah. You just change your uh, apa analisis uh, punya. What you call it? Via uh, variable. You you just tukar punya variable. Uh, then you just tukar you punya statistic ni, reporting ni. See, benda ni semua dah ada, then apa you want to come up with your own? Itu masuk I copyright. Satu lagi contohnya kalau you uh, buat introduction kan, Selalunya so, each chapter ada introduction. This chapter one consists of da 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 da. Kan? How, why do you want to write on your own? Because benda tu is like standard kan everywhere. So my advice is you take example of two or three thesis atau dissertation. You take dia punya how they write it and then you just you know merge lah eh. And that is not plagiarism because there's no way that you can write it differently kan. Kan? So masuk ai kat situlah eh. Something yang very common copy je. Right? Bukan copyright away lah. I mean you have to paraphrase juga lah eh. Make it original. Okay. Sikit lagi eh. ibu saya habiskan sini eh. Oh, sudah habis Doktor Fitri sepertinya ini waktu kena, ini. Kena follow ke? Tadi start lambat lah. Ibu. <laughs> Bagaimana ini, panitia? Sepertinya sudah. <tuk> uh, nanti tanya-jawabnya akan uh, sebentar sepertinya. Oh, dokter. ini. Aku sudah I kena marah di dalam chat. Saya ah, <tuk> uh, sudah kena marah, oke. Okay. <tuk> <tuk> Mohon maaf, dokter Fitri. Boleh, boleh. boleh. Faham, faham. Ya, ini menarik sekali tadi uh, diskusinya uh, terkait bagaimana uh, research, research hack-nya untuk menjadikan biar lebih mudah kita dalam menulis. Uh, ternyata, apa namanya, uh, perlu hal-hal yang demikian, uh, mengurutkan, mengatur data begitu ya, dokter Fitri ya. Yeah. Baik, uh, boleh uh, saya buka ini sesi tanya jawabnya, dokter Fitri? Boleh, boleh. So, okay. uh, sesi jawabnya secara live ke atau mau daripada chat? Saya mau uh, chat boleh, uh, live boleh Bagi oh, okay. peserta yang ingin uh, bertanya Silakan raise hand Kemudian uh, on mic begitu Setelah dipersilakan So tanyalah apa yang saya tulis ini. Sebab tak sempat no. <laughs> Apa yang saya ada dalam slide ni Cuba tanya Baik-baik Berapa berapa masa lama untuk uh, questions ni? Uh, sekitar 25 menit mungkin, uh, oh, Actually, yeah. minit mungkin Lama Actually 5 saya boleh settle ni Oh lama. Uh... Alah okay lah kalau ada banyak soalan kita boleh Proceed lah. Oh eh. uh, ya. Yeah. Nah, kalau baik. tak ada baik saya explain ni. Silakan teman-teman. Uh, saya sampai lupa uh, tugas saya menjadi moderator ini karena saking asiknya mendengarkan uh, Dr Fitri bercerita mengenai uh, riset hack ini uh, mempermudah kita dalam menulis ya harusnya. Hmm. Apa kalau tak ada orang tanya boleh saya cerita nanti kalau ada orang tanya saya stop boleh tak Uh, ini uh, sebentar. Oh, presensi ternyata. Silakan silakan uh, Dr. Fitri. Kalau ada yang mau diceritakan sambil kita menunggu uh, pertanyaan dari teman-teman. Oh, kalau begitu saya share balik ya. Tak sebab ini oh. yang saya rasa sepatutnya saya ceritalah. Cuma saya awal-awal oh. tadi saya ingatkan masa akan extend kan sebab kita pun start 5 10 minit lewat kan. Oh so, begitu. Heeh. Uh -uh. Tak apa uh, saya akan jawab persoalan juga tapi in the same time yang ini saya nak cerita because I think it will help you. Uh, it will help you a lot lah. Ini benda yang tak ada dalam buku. tak ada dalam textbook. Okay. Uh, ada soalan ke? Kalau ada soalan saya jawab dulu lah. Nanti uh, belum belum ada soalannya. Ah oh, belum ada kan? Bagus. Alright, boleh saya habiskan ini dulu. oh sudah ada ini soal uh, Dr. Fitri ternyata. Mohon maaf ini. Tak apa, boleh boleh. Bisa, uh, santai -santai. dari Mas Virgo Gilang. Aha. Uh, ini Mahasiswa bachelor kami begitu. What are some tips to avoid the threat of plagiarism? If you want to take the same methodology and topics as the published paper or thesis, are there any tricks other than paraphrasing oh, okay. sentence or any writing tricks? Because, for example, when I type "makalah" or any other small words, it's already stated as a plagiarism. Ini mungkin uh, okay. kasusnya. Uh, when we using turn it in or plagiarism Betul. checker then we okay, well, found well, that uh it's laggy yeah. okay so color paraphrase is actually something yang you really have to do lah maksudnya when you find some uh, citation kan you want to take some sentences color you copy right away eh, if you take the sentences as it is you want not be you kena letak itu bracket bracket you tahu eh the, the bracket Uh, meaning to say that it's basically saying like this 100% original. Tapi kalau you tak ada letak that bracket, sebenarnya you have to paraphrase. That's one thing yang you kena tahu. Kan, logiknya. Eh? Uh, dua, you cakap macam mana nak avoid. Eh? Uh, satu, you baca, you faham, and then you explain with your own words. Okay, so that's the, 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 memang there's no way of doing it. It's basically you read, you explain using your own words. Okay I know that sometimes English is not our main language it's not our mother tongue what you can do is trust me you can write it in your local language first and then go to Google translate I know it's not 100% accurate but it's not that bad lah based on my experience akan ada you have things that you have to edit there Okay that's one thing uh, and then satu dia kata when you type makalah I think ini ke it, basically kalau you use plagiarism tool Memang sebenarnya pleasure tool tu dia ambil Automatically apa yang ada What is there kan So dia akan pick up je uh, But sometimes dia salah tau Salah bukan apa Sometimes macam you cakap lah Makalah this, this is the word dia di keluarkan Sebenarnya it's not pleasure Memang makalah tu is The word is there kan So then you boleh uh, remove tu You boleh buat exception So I remember masa I buat pleasure tool There are certain thing a lot uh, Yang you kena uh, remove Maksudnya you have to remove Maksudnya you just say that This is not pleasureism I'm not sure sama ada Ini kerja supervisor Atau Old student Tapi when I did my PhD I have to do it myself I have to do it myself Maksudnya bila I letak Eh It's very high Originality report Very high So what I did is that Okay Rupanya dia highlight Dalam methodology Which is Methodology semua orang Will explain the same thing kan Word tu akan repetitive Sama Betul Trust me Akan ada samalah Kecuali part where You explain You punya research So uh, I have to remove chapter 3 Dalam seg Dari segi uh, Originality tu Apalah At first glance I buat dulu lah Just in case kan Tapi when it, When I see that Ada banyak sangat Yang dia consider sebagai uh, You know Similar hmm. I have to click Remove Remove uh, uh, Exclude Exclude That's the word kan Dia exclude Dia keluarkan uh, So memang Software ada To help assist you But Dia bukan human <laughs> Dia tak tahu pun sebenarnya Whether are You are looking at that context Atau tak Ah Itu Betul lah uh, uh, Did I answer your uh, question. Panitya. Panitya Virgo Pratama. Very nice name. Bagaimana Mas Virgo? Mas Virgo daripada program mana? Bachelor? Masters? Bachelor, sir. Oh, bachelor, bagus. Ha. So, itu, yeah. I think itu memang another issue lah. Uh, cuma macam di UITS, sepatutnya uh, the docent yang akan buat teknik ini in lah And sepatutnya tahu juga lah mana yang perlu exclude. Kalau perkataan makalah pun dikonsider you sebagai meniru, plagiarize, itu tak betul lah kan. Itu memang tak betul, you kena exclude. Uh, tapi dulu masa PhD, I think because banyak sangat, uh, the professor, dia just put the trust on me lah kan. Dia put the trust on me. Kan? I just say that, okay, I've done checking, checking, checking. Ini final or uh, report punya originality. Kan? Memang uh, isu plagiarisme ini sangat apa namanya sangat sensitif begitu ya, uh, Dokter Fitri. Karena uh, uh, apalagi kalau di bahasa Inggris kita lebih bisa memodifikasi kalimat begitu, sedangkan mm -hmm. kalau di bahasa Indonesia uh, mungkin bisa, tetapi tidak banyak uh, yang bisa dilakukan begitu dengan kata sambung mm -hmm. dan lain sebagainya begitu ya, Dokter Fitri. Ya, yeah. tapi bagus lah itu konsepnya. Because plagiarism ni uh, You you don't want to be caught in lah eh? Maksudnya Make sure you avoid At any cost Kan kadang-kadang you just copy Tapi you lupa letak reference eh? Citation eh? Nama author tu Dah consider plagiarism Okay Imagine I think Ada cases whereby After a year Baru You know They notice that PhD thesis Atau dissertation Of this person Sebenarnya 100% Copy Boleh tarik balik eh PhD dia Okay uh, So again We don't want that to happen especially kalau that author sendiri baca kan i baca hmm. someone use my apa use my work tapi does not mention my name i buat report i will do report kan author kan Ah, uh, kan tapi yeah that's a, that's a good concern Okay, so saya rasa uh, ada lagi soalan ya oh um. i makalah already contain one tak apa you just exclude je don't worry i faham Okay, dosen pun faham. Right, Dosen takkan bagi you gagal lah hanya dengan satu word makalah <laughs> yang sama. Right. Oke. Okay. Uh, mungkin pertanyaan dari saya, Dr. Amir. Ya yeah, uh, Terkait ini adalah uh, citasi begitu ya. Uh, hmm. Saya sudah melihat uh, PPTW Dr. Amir sebelumnya begitu. Sitasi uh, ini uh, menurut saya juga menjadi masalah dalam penulisan begitu, terutama okay. uh, tadi. Perlu diurutkan, perlu di mungkin betul. double screen, begitu kan? Betul, ada tidak tips untuk uh, biar kita itu uh, tidak apa namanya uh, bisa lebih efektif. Sitasi kemudian tidak malas mencitasi. Itu oh, um. uh, saya jujur, pribadi mungkin itu dari masalah saya, begitu ya. Sitasi itu adalah salah satu yang uh, berat untuk dilakukan, dan uh, walaupun sebenarnya itu, kalau misalnya kita rajin begitu, itu akan lebih mudah, begitu betul. Okay uh, so honestly speaking as examiner eh examiners bila saya dapat student punya project kan student punya uh, thesis atau dissertation bila saya baca at first glance we can identify which one is belong to you apa yang you buat sendiri yang you write tulis sendiri atau apa yang you ambil daripada luar you, i mean bila you dah ada pengalaman you somehow boleh catch lah boleh catch eh and a lot of times Examiner selalunya Benda citation ni di notice awal A lot of time Kita akan start dengan uh, Bila kita review eh, Bila kita bagi Comment Kita cakap Please make sure You check your citation Please make sure You correct your reference It's not A, B, A7 Trust me A lot of time Okay So maksudnya apa Very important lah Because dia terkait Dengan plagiarism Punya isu tadi Kan uh, Kalau dari segi You kata susahlah Nak buat Kadang-kadang terlupa eh Okay, uh, you tahu ada banyak software eh, to help you with uh, citation lah Macam EndNote kan, uh, RefMan, RefWorks uh, I tak pernah guna eh, masa I buat PhD I tak pernah guna because <laughs> I have to learn new thing lah Okay, uh, I buat uh, menggunakan words Sebenarnya words ada cara untuk you buat reference tu Ada, uh, kena carilah kat bahagian mana, ada atas tu lah Nanti you tengok, how to do referencing in words kalau you google Dia akan ajar you Kalau betul-betul you tak ada that software, words ada tapi still, you kena key in paper nama siapa, tarikh bila. Tapi bila you click je, uh, this citation, you boleh terus dapat dia punya citation. Uh, dia macam automatic lah. Because a lot of time kan, uh, you akan ulang balik pakai artikel sama. I, um, content lain ya, tapi orangnya yang sama kan. So you boleh click je balik. You tak payah dah ulang balik. Uh, ada juga dalam Word. Cuma, ada, I tak suka juga because sometimes, kita punya cara citation kan berbeza Sometimes kita nak letak According to Datak-datak kan ha, Tapi nanti Kalau you click kan Dia automatic keluar dengan Itu bracket So you kena adjust balik ha, So terpulang mana you uh, Selesa uh, Masa I I tak guna software Referencing software Tapi I know a lot of student They are using this software And I think it's quite simple lah eh. uh, Even kalau tadi You tengok gambar I tunjuk tu tak apalah I share balik lah eh. Sekejap I share balik I just tunjuk tu eh. Uh, tak apa, along the way ni kalau ada soalan, I, I will answer lah. Seronok pula eh, sharing dengan you. Something that I've been meaning to do lah eh, because uh, based on my experience dekat uh, buat PhD dulu. Because I did learn a lot. Eh, sekejap. Ada share tak? Oh, ada share. Okay, buka balik tadi. Eh, uh, Okay, ini. Oh, ini slide I lah, betul. Okay, so you see, kat sini kan, you nampak tadi ada dia punya ni. Even so eh, uh, sebenarnya I tell you honestly, kadang-kadang APA ni bukan yang latest version pula. Ah uh, you kena check balik. Ah uh, that's another thing lah. Ah uh, and then ni bawah ni Bibtex Endnote and note word reference. I think you can just click here untuk dapat balik, uh, dapat dah. Uh, how do you masuk terus ke software? Sebenarnya this is the easy way lah. Eh. I tak pernah belajar. But kalau student you are really good with technical stuff, you you can learn, boleh belajar sendiri. Pakailah, pakai software ni. Eh nampak okay. kan Nampak kan yang tu? Ah ha, itulah. Nampak, nampak, nampak. Yang ni I very surprised lah eh. I dah tua-tua dah buat PhD baru I tahu this the function. I remember eh masa I buat master I type sendiri eh manual <laughs> reference. Ya, yeah, itu berat lumayan berat begitu ya. Uh, tapi rupanya ada di situ. Ayo, ah, I'm so naive. Back then I was so naive. Oke. Okay. Mm -hmm. uh, mungkin ada satu case? lagi eh uh, Dr. Fitri. Nah, di sini eh uh, No mood to write. Nah, ini adalah alasan kebanyakan orang dalam menulis riset, oh enggak mood nih gitu kan. No uh, mood to write gitu. Ternyata do cosmetic ini maksudnya bagaimana ini uh, Dr. Fitri? Okay. Itulah tadi saya mau cerita, saya mau gitu tanya. <laughs> Oke. Okay. Eh uh, right. So, no mood to write. This is a very very common situation yang you akan face bila when it comes to writing. Ayo tanya I honestly sometimes I pun malas lah nak tulis kan, letih kan, but you kena crack your head semua mesti akan ada a lot of time, you kata ah, I just have no mood to write, tak ada idea okay? no mood and no idea what to write okay, so I said do cosmetics. what does I mean by that? do cosmetic is like, kalau you tak ada mood nak write, you can still work with your paper, research atau dissertation, thesis atau dissertation, tapi you buat benda lain contohnya, you type acknowledgement Okay, you betulkan table, cantikkan citation, itu kosmetik lah maksudnya. Maksudnya do other stuff yang sebenarnya play major role kan. Maksudnya uh, format you salah, like saya cakap betulkan format. <laughs> Itulah kosmetik. Maksudnya you tak write tapi you do something that contribute to that paper, uh, that uh, that research, uh, thesis atau dissertation. So, I banyak. Oh, malasnya buat. You tahu tak, bila I have no mood to write, I buat cover page the the front page tu exactly yang macam mana original thesis I terus ada spirit balik I terus ada semangat oh macam I punya thesis sudah siap <laughs> kan so you macam ada you know motivation oh my god you buat cover page this feels like I've done my PhD terus you kata okay I have to finish this ah, kan okay. so it's the little thing but can make big impact itulah masuk I cosmetic do ada stuff betulkan reference ah, uh, kalau tak dia pun cari visual cari figures draft Maksudnya don't do something yang writing tapi benda yang you need to do it for your uh, thesis atau dissertation. Okay? Nah, that's what I learn lah. Eh. Moon hmm. is selalu lah tak ada trust me. <laughs> Generally lah, eh. okay, unless kalau uh, you memang betul-betul uh, core researchers kan, you betul-betul minat writing atau you ada the skills, very knowledgeable in terms of writing, memang you suka lah. Uh, tapi for mortal like us, someone yang, biasa-biasa lah -biasa. kan, average, kita akan, selalu tak ada pun. kan, tak percaya tanya nih, bachelor student, semua masih akan cakap benda yang sama, kan. Oke. Okay. Okay. Baik, uh, dokter Fitri, ini, diskusinya sangat menarik ya, mungkin, karena, saya paham begitu, uh, saya juga, eh uh, Pengajar, waktu Betul. satu jam itu tidak akan uh, pernah cukup untuk berdiskusi, apalagi berdiskusi dengan uh, sesama akademisi atau mahasiswa Betul. begitu ya, uh, Bapak. Tapi sayang sekali ini waktunya sudah habis sepertinya, Bapak. Paham. Uh, baik, uh, boleh saya uh, simpulkan ya dari. Baik. baik. Terima kasih Bapak Dr. Fitri Amir atas pemaparannya ini. Sebenarnya kalau mahasiswa benar-benar mendengarkan dengan baik begitu ataupun dosen begitu itu akan lebih mempermudah apa namanya penulisan jurnal maupun tugas akhir, tesis gitu final final tesis buat untuk mahasiswa begitu ya. Yang saya dapatkan tadi dari apa yang dokter Fitri Amir jelaskan adalah cari dulu kalau misalnya stuck atau terbatas di satu tema tertentu, maka lebih baik untuk berganti pada tema lain atau kita bisa melakukan replikasi di bidang tersebut dengan uh, tempat atau waktu yang lain begitu ya dokter uh, Fit, Fitri Amir. Baik, uh, semoga... Materi yang diberikan Dr. Fitri Amir uh, bermanfaat dan bisa diaplikasikan bagi mahasiswa, terutama yang sudah di tahun ketiga, uh, tahun keempat, dan yang sudah lewat. Begitu, semoga tidak ada, ya. atau uh, mahasiswa, master, dan doktoral baik. Saya juga sudah diingatkan <laughs> uh, untuk kenang-kenangan. Ini adalah pertama kalinya Dr. Fitri Amir mengisi di uh, VIA Universitas Brawijaya. Semoga di waktu yang akan datang dapat mengisi lagi. Mari kita melakukan foto bersama dengan uh, panitia begitu dan peserta yang hadir di ruang virtual ini agar menjadi kenang-kenangan. Uh, saya pernah ikut nih, uh, bukan life hacks, research hack, nya dokter Fitri Amir, nih, saya jadi termotivasi, begitu kan? Uh, mohon maaf, sepertinya uh, di sini juga hadir uh, Prof. Hafiz Hanafiah. Selamat siang. Assalamualaikum, Prof. Kemudian ada uh, Bapak Yusri Abdillah, PhD, yakni Wakil Dekan Bidang Akademik uh, vu UB Kemudian ada Ibu uh, Adriana Pangestuti DBA selaku sekretaris uh, program studi pariwisata, baik. Sebagai kenang-kenangan. Selamat siang Bapak Ibu. Dokter Hafiz tengah sibuk uh, writing paper tuh. Oh iya, uh, baik. Dia dia guru, guru dalam research writing. Baik, baik. Uh, baik, uh, sebelum kita melakukan penutupan yang nanti akan dibawakan oleh Bapak Yusri Abdillah PhD, uh, mari kita uh, menyalakan video terlebih dahulu untuk uh, berfoto bersama, begitu ya. Silakan teman-teman. ya ini uh, halaman ada empat halaman ini ya, baru halaman pertama saja. Uh, saya tunggu baik oke okay. uh, teman-teman panitia boleh minta tolong untuk uh, dilakukan foto baik, baik ibu baik. terima kasih mbak omang aba-aba dari saya ya Bu, silahkan satu dua tiga Baik, selanjutnya satu dua tiga. E, halaman selanjutnya satu dua tiga. Baik, yang terakhir satu dua tiga. Baik, e, terima kasih atas kesediaannya. E, acara saya. Cukupkan di sini mungkin akan beralih pada acara penutupan oleh Bapak Yusri Abdillah PhD Wakil Dekan Bidang Akademik via UB uh, Assalamualaikum Pak Yusri. Waalaikumsalam warahmatullahi Wabarakatuh. Uh, waktu dan layar disilakan untuk Pak Yusri. Oke okay. oke okay, terima kasih. Uh rekan saya Ibu Sukmawati dan tentu yang saya hormati Bapak Dr. Fitri Amin dan juga di sini hadir sahabat kita Dr. Hafiz Harfi. Terima kasih kami ucapkan yang sebesar-besarnya telah mewarnai ya hari-hari eh, akademik yang ada di prodi pariwisata, program studi pariwisata Fakultas Administrasi Universitas Brawijaya ini, sehingga uh, saya sangat-sangat berkeyakinan bahwa transfer of knowledge dengan pengalaman yang berbeda di Singap di di Malaysia dengan uh, background uh, latar pendidikan mungkin yang berbeda, ini akan memberikan nuansa yang baru dan memperkaya hasanah keilmuan kepariwisataan kita. Baik, Bapak dan Ibu yang saya hormati serta rekan-rekan mahasiswa yang berbahagia, kita telah mengikuti rangkaian 3-in-1 program. dengan program seperti yang sudah kita pahami bersama adalah program perkuliahan yang diselenggarakan oleh Universitas Brawijaya dengan menghadirkan pembicara atau dosen tamu dari negara lain. Dalam hal ini untuk prodi pariwisata kita mendapatkan insight atau pengetahuan pengetahuan yang baru dari Bapak Ibu dosen dari University of Mara. Tidak hanya di program studi pariwisata ini, juga ada beberapa prodi yang lain kemarin juga menyelenggarakan dengan pembicara dari program dari University of Mara Malaysia diantaranya di program studi perpustakaan juga sudah menyelenggarakan Nah, nanti harapan kami mudah-mudahan uh, terus bisa dikembangkan jalinan uh, kerjasama ini. Tema utama dari 3 In One pada tahun ini di program studi pariwisata adalah bagaimana untuk menciptakan resilience ya, jadi ketahanan uh, industri pariwisata di masa pandemi COVID-19 ini. Seperti kita ketahui sudah hampir berjalan dua tahun ya COVID-19 ini dan ini sangat memukul industri pariwisata di seluruh dunia. Nah, tentu kita memerlukan tahapan yang masih lebih panjang lagi. Salah satunya melalui skill di bidang research untuk memberikan alternatif solusi bagi industri pariwisata ini menangani atau to cope with situation-situation yang ada seperti ini. Kita sudah pernah mengalami pandemi wabah berupa SARS. Kita sudah punya pengalaman dengan flu babi. Kita sudah punya pengalaman dengan flu burung. Tetapi pengalaman-pengalaman itu tampaknya belum cukup untuk menghadapi situasi flu pandemi COVID-19 ini, sehingga perlu kajian-kajian yang lebih mendalam. Saudara sekalian, hari ini tadi kita sudah banyak berbicara terkait dengan riset skill di bidang turism yang tidak hanya bermanfaat untuk memberikan panduan bagi kita bagaimana kita nantinya ke depan di masa yang datang kita nanti akan menyelesaikan persoalan-persoalan jika kita mengalami situasi yang sama seperti saat ini tetapi riset skill di bidang turism ini ternyata juga sangat-sangat bermanfaat ketika nanti Anda bekerja dalam situasi yang normal sekalipun Ketika Anda bekerja di korporasi, ketika Anda bekerja di uh, instansi pemerintah, di Kementerian Pariwisata, maka tidak lain dan tidak kurang bahwa setiap hari kita harus berkutat dengan data-data. Data-data ini mau di, diapakan? Kita wujudkan dalam bentuk paper. Kita wujudkan dalam bentuk laporan-laporan report. Ya, ini semua memerlukan skill dalam melakukan uh, penelitian, research, ya karena itu saya sangat berkeyakinan bahwa tema kita pada hari ini tentang research skill ini pasti akan sangat sangat bermanfaat uh, untuk uh, pengetahuan kita uh, ke depannya dan mudah-mudahan nanti akan ada kolaborasi-kolaborasi yang lebih jauh dan lebih lanjut lagi dengan uh, Dr. Fitri Amin terkait dengan research ya termasuk juga dengan Dr. Hafiz Sanafia bagaimana nanti kita bisa melanjutkan uh, uh, Kerjasama kita supaya nanti pariwisata di region East ASEAN ini, South East, East Asian ini, terutama di kawasan ASEAN, itu bisa menjadi uh, kawasan yang betul-betul tangguh dalam konteks industri pariwisata. Baik, saudara sekalian yang saya hormati dan berbahagia, demikian tadi uh, kegiatan yang sudah kita laksanakan uh, selama beberapa hari ini, mudah-mudahan semuanya bermanfaat dan mohon maaf bapak dr Fitri Amin karena eh, seperti tadi disampaikan oleh Bu Sukmawati kalau kita sudah berkomunikasi dan berdiskusi sesama akademisi tentu tidak akan waktu yang cukup ya untuk menyelesaikan atau membuat kesimpulan-kesimpulan yang betul-betul firm ya belum lagi hari ini adalah hari Jumat eh, sebentar lagi beberapa menit ke depan kita harus sudah menjalankan sholat Jumat sehingga eh, tadi Bu Sukmawati dengan apa sedikit raut muka yang menyesal gitu ya harus menyelesaikan diskusi pada siang hari ini dan saya harus menutup rangkaian kegiatan terinduan di program studi pariwisata ini. dan dengan mengucap Alhamdulillah, Alhamdulillahirbara maka program terinduan di program studi pariwisata pada tahun ajaran 2021 2022 ini, Dapat dinyatakan selesai. Kita berjumpa lagi dengan program 1 di tahun depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak, uh, Pak Yusri, atas uh, closing speech-nya. Uh, baik, karena sudah mendekati waktu zuhur juga, begitu uh, saya. Tutup agenda pada siang hari ini. Terima kasih, Bapak Dr. Fitri Amir, atas pemaparannya. Saya mewakili panitia yang bertugas selama kurang lebih lima hari ini. Mohon maaf jika banyak kekurangan. Terima kasih banyak atas ilmu yang sudah disampaikan dari hari pertama hingga hari terakhir untuk rekan-rekan dari Uitm. Semoga kita bisa bertemu lagi di lain kesempatan, di lain acara juga mungkin mungkin uh, acaranya UITM begitu. Uh, baik saya akhiri. Terima uh, kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Dapetin uang Riva jaya. Hopefully boleh jumpa next year physically. Oke. Okay. Ya, Mudah-mudahan bisa jumpa. Uh, saya sudah uh, lama ini tidak uh, makan nasi lama ini. <laughs> saya thank you, pernah Dr. Amir. Yeah. Thank you Pak Yusri ya. Thank yeah, you Pak, Pak Dr. Amir. Ya, yeah, Pak Hafiz, terima kasih Pak banyak. Sudah today. ya. Yeah. Thanks, kami very dan sudah mewarnai uh, studi uh, kuliah di program studi pariwisata. Ya, yeah, iya. ya. Yeah. Uh, well, you, uh, kami dari UITM memang amat berbesar hati. Thank you for agreeing to have 5 of us with you yeah Then uh, it's a wonderful event I mean we also invited our students to join okay. and I think the management of uh, this event is actually quite interesting I mean the topics uh, is interesting and I hope the students and also the panitia dosen yeah, semua dapat input yang berguna yeah. and uh, please do contact us if you want to assistance, just just contact us. I think Dr. Fitri will definitely help. I mean, and you can always join Dr. Fitri classes. Uh, I think we'll start yeah, next please. semester. Okay. So he's a he's a he's a good uh, he's a good lecturer and also researchers. So perhaps uh, I'm looking forward for much collaborations, eh? not only in terms of event that appear big but the output, yeah, pa, yeah? It, yeah? Right, yeah, okay, bye. All okay. the best, mahasiswa semua kulak. Okay. Kami dua tengah rehat sekarang, tengah semester break. So, all the best. Bye. Sampai jumpa. Kami harus sholat Jumat di sini segera. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Terima kasih uh, peserta seminar, uh, bapak ibu uh, peserta panitia. Uh, saya akhiri. Uh, acara hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bu Tukmer. Terima Nanti. kasih Bu Edri. Terima kasih Bu Adisa Terima kasih, kasih teman-teman panitia. Oke, okay, enggak apa-apa. Terima kasih Bu teman-teman panitia semua. Bu Edri jangan live dulu katanya mau foto. Iya Bu, foto dulu Bu panitia. Terima kasih. Mungkin teman-teman panitia bisa stay dulu kita foto sebentar. Mungkin teman-teman yang lain bisa on-cam dulu teman-teman panitia yang di ada rumah. Gue dapat jajan juga ya. Hmm? Oke, baik. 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 Saya bu. Jauh nogo dikirimnya. Enggak, Bu.